Malang nasib yang dialami Saidi, salah sikok warga yang balek di Lorong Manggis Ujung, Kecamatan Jakabaring, Palembang, sudah menjadi korban penggelepan motor oleh kakak iparnyo dewek. Dan atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Niat ati minjem motor samo kakak ipar inisial JJ. Dak taunyo sudem dibawa belari. Inilah yang dialami oleh Saidi, salah sikok warga yang balek di Lorong Manggis, Kelurahan Silah Beranti, Kecamatan Jakabaring, Palembang. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bemulo korban yang lagi ngobrol samo terlapor. Terus terlapor berasan minjem motor korban yang mano kejadian itu dewek pado tanggal 24 Juni 2025. Dengan alasan nak jingok wong tuonyo di daerah Pagar Alam. Korban yang dak narok raso curiga minjem ke motor samo terlapor. Sesudah beberapa hari ditunggui oleh korban, dak taunyo terlapor JJ idak dateng-dateng. Sempat ditelepon oleh korban, cuma HP terlapor idak aktif lagi. Korban yang bingung langsung nemui ayuk iparnyo yang merupoke bini korban. Menurut korban, bini terlapor sudem pasrah. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan motor kesayangannyo, merek Yamaha NMAX warno item BG 3323 AEM. Dengan total kerugian diperkiroke Rp4.800.000. Lapor ke apa, Kak? Lapor ke motor kan. Ah, cak mano cerito ke biso ilang? Kan cak ini kan dipinjam lah ipar, jadi tak balik saya sekarang. Itu siapa yang minjem? Yang minjem ipar. Oh, ipar kito dewek, kan? Iya. Terus? Terus ya kami ngelapor lah kan, karena bawa motor itu tak balik. Jadi kita ngelapor ke sini. Modusnya apa, Kak, dia minjem? Motor minjem dia nak pergi ke tempat wong tuanya ke Pagar Alam. Terus? Ya, terus sampai sekarang motor tak balik. Nah, sudah berapa lama itu, Kak? Alhamdulillah, tanggal 24 kejadian. Hari Selasa kan, sampai sekarang kan. Sempat kita telepon dak? Kita telepon nomor HP ndak aktif. Wong tuonyo kito gari dak ke rumahnyo? Ndak usah lah, jauh jugo kan sana. Kito telepon wong tuonyo cak mano? Wong tuonyo ndak katek nomor HP kan. Dari tanggapan bininyo tadi cak mano itu, Kak? Ditanggap bininyo, dia lapor ke lah. Ini motor apa ini bawa itu, Kak? Motor NMAX. NMAX, eh. Motor kito ni baru, apo lah lamo, Kak? Baru, Kak, baru dua kali pembayaran, Kak. Oh, masih kredit motor kito, ya? Masih kredit motor, Kak. Nah, ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjut oleh unit Ranmor Polrestabes Palembang untuk pengembangan lebih lanjut. Suryadi, PAL TV.